kaisa thayo thangai khijang bufang naigrana songo naiklang abo monka hini khnao taugang khijang bufang khaknani thangai tongo khijangni bufang rok ni tomong nai bo borok bo bai ke thai ki ko yafang ha tolawo ki klai tomacha sab kolok ke thai bo kusubo thaya tolawo yafang yarang rok se thayo nadi o kaisa bithi ne yang monomar toksuka ya hatak rok sing mana lei ko moni tomacha nadi dai kuma yarang ha kolok ke suklai thayo waslang on makya thanai tala phaibrok ke kora sang malang siba prok kuthung kabang mamunka habais nang laijak tengde kabang no man kuma man joran sokoi kya joran mon joran sokoi kya tabo kumono no khagi telang mesin kawang ma kumon toksa bai kata kawang ko para prang oro ro kawang manuka boy bini yarang hake phai bana chili lotki hake phai sa ba ke thai pe sing thang da buthai tok ro sa bai kana ka mono o yung tolawa busik surai yarang ke boy hake lok lai thai tong ba kya ini bufang lai ayang tutuk sa to si bini o beda kai yarang hake soklai ha tolawa si phai lawa wo si phai basa khijang sinya bo tongna habisung ka yarang hake habisung lagi norok khijang bathai bo hai kumbar masya hanta si buru no bo oke lorki yarang no pri thai tongo monai tongo hini thai tongo teu si tebele phebi yonagi bo bolone khamta haisi bini bubar nei krei bo bai kana no krei phayo kumon kuma tomai tok sabai khata ba se krei rekha khijang ha ko musung mang khana gi khijang non ko wai tami hen thaichang na thaichang khijang bi phet yala obnang ro tugai thanai talan sim ro tugmani or snok phayo afro kora ta ga tene ko mongkha ne khana kang phai gata amse tok se chabai kha kabang ma tomon se binin bo phangla na sidi amo tong beli bro chikonja chikotor ja tom kotor ja tong na ab boja tong oh chini ban tolawa tong mu yako oh tai mana janu na e yab sti kaham angkhe abo chigon man khata thang basa cha labo nong na bo lomkang da lungkap so ya soya sini na amo so goi am ha oh okay ten troi tong ro oh thai na wai sang mong khang kai muya khona mayo ko ta wa te jora mun nai thang lại đây tôi khi sang khai cái tivi cả tôi vào này rồi một lần tông xin mấy cái dạng tàu sao này ở bên chỉ tiêu có tôi tông này khả năng cả à vâng bớt càng salo thằng khai cái này tôi khi sang khai cái tivi cả thằng trong này rồi một thằng ấy trong đó
oke sorom tangmani lama Kaiping para sorom oke tui jai tei lumkang oke yang gede bazar tei horkong tangmani lama tong tuh supaya kasih bukai gulab jamun da gulab jam da bo bisa burung-burung apa usah kai tuh kalau anak tuh tenah aku kumen wah besok sabun kena gitu cek ini jangan terus oke kerja terus tisip semua lagi kotor hamainer no rana video na tuan bagi tei kecang betai bawa herok rok sini mama nih bagi nuk mama nih bagi namun beli ke hambai ti kisah bono bangla kok bingke domor pol no sini kok rok kecang ge kaiping kok bingke taicang domor pol domor hambra belai bikna hambai jeng te kisah jaga wa te kotor jatong ni kanaka abo besok tor kotoma koto kene pekang lama bo abo khagi pekro abo teini salo aro thangla jawana abo besok kotor besok hamang norokno phonok na ya pro bahana norok ani bidino nasing tongdi norok khijang bathai rok singna ni musun khai ang norokno phonogan hambai